Y'a rien de plus beau que finir une journée de travail, de rentrer chez vous, prendre une bonne douche, s'asseoir dans le divan, faire le souper, manger, se coucher, Chris. Mais pas moi. On est où ça, tu Ben tabarnak, ta queue, tu Qu'est-ce qu'il y a? Chris travaille encore, tu Je te ferai faire ma toilette. On se voit pas ses chantiers, fait qu'il faut bien qu'on se voit ses jobines, hein? Ben tabarnak, ta queue! Check ton bas. Un autre jobine de fini, est-ce que tu y vas? Un autre, pas 8 ans d'autre.